ראש חודש מיט ר' ליפא. למעלה למטה למעלה למטה דאס איז א מגילה! דאס איז א גראגער! מען קען טויב ווערן פון דעם! איך זעה דא גרויסע שאלאטן אין בארא פארק, איך לויער ס'איז א מערי ס'א דינער פאר מענטשן וואס געבן אוועק נירן, כ'האב אסאך חברים וואס האבן אוועק געגעבן נירן, לאבין, א גרויסע שרייבער, א אידישע שרייבער, נחום פריד, און דער הייסט דער בעריש קארן, איז א סקווערער אינגערמאן, ער האט אויך אוועק געגעבן א ניר, און איך טראכט נאר אז איך גיי אזוי סאך ארום אין שפיטעלער משמח זיין, סיי פאר אמעריקע מיוזיקער וואס איז א sponsor פון די פראיעקט, און סתם אזוי פאר מענטשן מיט יענע מעשה, ס'איז דא אסאך צרות, איך וויל נאר זאגן אז איך ווייס אסאך פרויען האבן אויך אוועק געגעבן נירן, און מען הענגט נישט אויף זייערע בילדער ווייל ס'פאסט נישט אין בארא פארק אויפצוהענגען בילדער פון פרויען, איך מאך נישט די הלכות, אבער זיי האבן א מצוה אן מחשבות זרות וואס זיי האבן אפילו נישט די כבוד, אבער זיי האבן די מצוה בשלימות, פיל איך פאר א חוב דאס מודיע צו זיין ברבים. למעלה למטה למעלה וואס הייסטו? ריקי און דו? דברי. וועלכע יום טוב קומט יעצט? פורים. עמך כולם צדיקים, ביסט א גוטער מענטש, שכוח. ווער ס'וויל מיר שיקן שלח מנות זאל קויפן א שיין זעקל. קום דא. איך האלט אז מ'דארף גיין מיט די היט. שטעל דיך פאר גאנץ בארא פארק גייט ארום מיט די היט. איך וויל אנטון א איך וויל אנטון א מאסק, א שיינע מאסק, ווייל איך האלט יעדער דרייט זיך ארום מיט א מאסק, די גאנצע וועלט איז פארשטעלט. פארשטייסטו? אונטער די מאסק זעט מען נישט צו מ'לאכט צו מ'וויינט, אזוי דרייען זיך מענטשן ארום. שלוחים אין מאראקא. א פרייליכן פורים צו די שלוחים אין מאראקא און טשערענוקא טענעסי. לחיים! לחיים! זייט פרייליך! איי דיי די ריי ריי די רם אוי אוי די דוי די רם. איך וויל פרעגן ר' חנא דריי שאלות, ער מוז נישט אלעס ענטפערן ווייל איך האב חוצפה'דיגע שאלות. איך וויל וויסן, די בילדער, באקומסטו אמאל א א רוף אויפן טעלעפאן פון א רעבעצן וואס איז ברוגז וויאזוי איר מאן זעט אויס אינעם בילד, האסט געדארפט לייגן א אנדערע בילד אדער נישט? איך באקום אזעלכע טעלעפאנען, נישט אלעמאל פון א רעבעצן, איך באקום אויך פון א גבאי, וואס דער גבאי איז אפשר אזא רבי, אבער איך באקום אסאך טעלעפאנען, יא, און איך בין זיך משתדל נישט צו נערוועז מאכן מענטשן כדי זאל איך נישט באקומען קיין טעלעפאנען. און וואס טוט מען מיט דעם וואס רופן און זאגן איך לאז בשום אופן נישט לייגן קיין בילדער, און מען דארף דאך דאך לייגן א בילד? אזוי ווי ס'איז דא בעלי מנגנים וואס זיי ווילן נישט מפרסם זיין כל מיני זאכן זייערע, זיי קומען און שפילן אין שפיטעלער, זיי ווילן נישט אלעמען וויסן, רעבעס איז דא אויך אז זיי ווילן נישט זאל מען זען זייערע בילדער אויף די צייטונג, און מ'איז זיך משתדל צו מכבד זיין די בקשות. אהא, חנא, איך האב דיר ליב אהבת נפש, ביסט א צדיק, דו פארשפרייטסט שיינע זאכן, מענטש, קינדער קענען אריינקוקן אין דעם, אונז האמיר דאך נישט קיין סאך מאגאזינען אין בארא פארק וויליאמסבורג וואס מ'קען ליינען, אזוי קען מען דאס קוקן ווען מ'האט אביסל פרייע צייט, ווען מ'דארף זיך אפרוען די קאפ פון א שווערע גמרא, קוקט מען אריין די בילדער, מ'זעט אביסל עפעס אויף הרב אהרן. איז אזוי, דא זענען מיר אין די בעקעריי, אונז גייען באקן המן טאשן, איז מילא דא ליגט די אייער, און דער מעהל, און דער מעהל איז שוין דורך געזיפט. נו, האב איך שוין געמאכט א טייגעלע, און מ'האט שוין אראפגענומען וואס מ'דארף, און יעצט גייט מען מאכן די המן טאשן. דאס איז נישט פאר מיר. חברה הערטס מיך אויס, איך בלייב מיטן זינגען, איך בלייב מיטן entertainment, איך העל עסן המן טאשן, אבער איך מאך נישט קיין גוטע המן טאשן חברה. Wow! דער איד ר' מאיר וואלדמאן ברענגט אריין א נייע מין וויין פון א פלאץ וואס הייסט מאלדאווע, איז וויל איך געבן א שטיקל שמועס מיט ר' מאיר, מיט וואס איז די וויין אנדערש, קודם לאמיר אנהויבן מיט דעם וואס האט דיך אריינגעלייגט אין וויין? וויין איז אלס געווען א hobby פון פון זייט איך בין בערך 11 12 יאר אלט האב איך אייביג ליב געהאט וויין און ס'איז א זאך וואס כ'האב אייביג געוואלט טון. אין 2010 בערך איז האט זיך מיר געמאכט א קאמפאני אין מאלדאווע וואס האט אריינגעלייגט אסאך געלט אין א winery with the hopes of selling to Russia און because of די embargo האבן זיי זענען זיי געבליבן stuck, זיי האבן נישט געקענט פארקויפן ארויס קיין רוסלאנד נאר פאר Ukraine און פאר די ארומיגע פלעצער אין ראמעניע. זיי האבן מיר גע offer ט א חלק פון דעם winery, איך בין אריינגעגאנגען דארטן, איך האב עס גע'כשר'ט, איך האב געמאכט כשר, brand new beautiful facilities, און מיר האבן אנגעהויבן צו מאכן כשר'ע וויין. אין 2011 זענען מיר אונז ארויסגעקומען מיט די ערשטן production, און מיר האפן מיט די אייבערשטנ'ס הילף צו גיין ווייטער אזוי many many more years to come. און דו האסט געוויסע וויינען וואס הייסן בעסערע? יא יא, אונז האמיר שוין געמאכט בערך 18 מיני וויינען דארטן, anywhere from 9.99 צו 36.99. און וואס וואלסטו געזאגט איז דיין בעסטע וויין יעצט כרגע? יעצט מיין בעסטע וויין וואלט געוועזן די Domaine du Sorek, ס'איז א 2011, oak aged אין 24 months אין barrels, און ס'איז א blend פון 50% Cabernet, 30% Merlot און 20% Pinot. אז טאמער איינער וויל יוצא זיין מיט א קליינעם שלינג די מצוה און האבן אלע Merlot און אלע מיני, קען מען דאס טרינקען. לאמיר מאכן א געשעפט אז ווער ס'באשטעלט אויפן וועבזייטל און לייגט אריין א promo code ליפא באקומט 10% הנחה. האבן א געשעפט? You got a deal. לחיים. אמת'דיג האב איך געזאגט איך טרינק נישט, איך גיי מאכן א ברכה, איך וועל ענק ווייזן אז טאמער טרינקט מען פורים, אפילו ס'שמעקט מורא'דיג, וויאזוי מ'קען ארבעטן אויף די כח המעצר. וויין איז א גוטע זאך פאר מיר אויך, אבער מ'דארף זיך אמאל קענען איינהאלטן. א שלינג. ברוך אתה אדוני אלהינו מלך העולם בורא פרי הגפן. ברוך אתה אדוני אלהינו מלך העולם הטוב והמיטיב. עסן עסט זיך, טרונקען טרונקט זיך, אבער שיכור בין איך נאך ניט. קיים אלע יודע וויל איך, און דערפאר אסאך טרונק איך, אבער נאך אלץ ניכטער בין איך. וואדקע זייף איך, ליקער גארגל איך, וויין אויכעט שלינג איך, אבסאלוט וויל איך, און פון דעם אלעם שטונק איך, אבער וואס זאל איך טון, אז שיכור בין איך נאך ניט, אוי די קאפ מיר דרייט זיך, און מיט די אויגן טאפלט זע איך, אוי איך מיין אז שיכור בין איך. רבותי הערטס מיך צו, אסאך מאל גייט מען אויף די גאס און מען זעט א מענטש און מען ווייסט נישט ווער דאס איז, און נאכדעם זאגט דיר איינער אה דער? דער איז בעלזער רב, אדער דער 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 פרעזידענט. מען קוקט אן א איד ווי גדעון לעווין און מען טראכט ווער איז דאס? ער איז פאראנטווארטליך אויף אלעס וואס גייט היינט פאר אין די music business ארויפצוברענגען אויף א העכערע שטאפל. ער האט דא אין דעם סטודיאו פאבריצירט איבער 300 קאמפעקטן. לאמיך אים געבן א משל, געב מיר א נאמען איך וועל דיר זאגן צו יענער איז דא געווען. נו גיי שוין. okay איך האב דיר געגעבן. מרדכי בן דוד? יא. אברהם פריד? יא. שלמה קאלבאך? יא. ר' דוד ווערדיגער? יא. ר' אייזיק האניג? יא. יונתן שווארץ? יא. ירחמיאל בגאן? ירחמיאל בגאן? יא. יעקב שוועקי? יא. ליפא שמעלצער? יא. ציון דוד וויניגער? שענקער? יא. בצי שענקער? יא. שלמה דעקס? יא. מענדי וואלד? יא. וועם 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 עס ווילסט האבן, די ליסטע גייט אן און אן, האט מען דא אין דעם סטודיאו געמאכט. אלע גרויסע זינגערס זענען דא געווען און געזינגען און און ארויפגעגאנגען העכערע מדריגות און מצליח געווען און זענען נאך אלץ מצליח א דאנק דעם מענטש. יעצט האבן מיר נישט קיין סאך צייט אבער איך וויל אים פרעגן דריי שאלות. אזוי ווי ס'איז פאר פורים האט מען דא פרי געהערט א ליד וואס האט געזינגען עסן עסט זיך טרונקן טרונקט זיך דאס איז ער אליין. ער האט אויך א מורא'דיגע ניגון וואס מ'זינגט היינט נאך איבעראל אל תקצוף השם עד מאוד. אלקי נשמה. אלקי נשמה איז ממילא וויל איך פרעגן גדעון, אנדערש פון אלע CDs וואס דו האסט געמאכט, ווען דו אליין האסט געזינגען אזא פורים ניגון וואס איז נישט דיך בעצם, האסט דיך אביסל נאריש געמאכט, האסט דיך אראפגעלאזט, וואס האסטו געשפירט ווען האסט געזינגען דעם ניגון? אוודאי ווען איך זינג א ניגון פרוביר איך זיך צו צוזאמשטעלן צו די מינוט. צו די טייטש אויף דעם ניגון וואס איך וויל און פארוואס ס'דארף זיין. ס'איז דאך א פורים ניגון געווען, מ'דארף עסן, מ'דארף טרינקען, מ'דארף זיך, מ'דארף זיך גוט שיכור'ן, יו נאו, האב איך האב איך גערעדט אויף דעם, but. גוט האסטו געטון. יא, יא. און לאמיר, כ'ווייס, איך מיט גדעון גיי שוין צוריק א לאנגע צייט, ווען האב איך געזינגען די ערשטע מאל דא? כ'מיין ביסט געווען אלט, אפשר בר מצוה, כ'מיין אלס בר מצוה. ניין, ניין יאר, ניין יאר. נא, ניין יא, נא אפשר צען טאקע, צען יאר, צען יאר אלט, יא. יא. האב איך דא געזינגען די ערשטע מאל ביי גדעון. יא. גייען מיר צוריק א לאנגע צייט. זייער א לאנגע צייט. לאמיר דיך פרעגן אזא שאלה. ס'איז פשוט עפעס אנדערש. וואס איז איין פארשעמטע מאמענט וואס דו האסט געשפירט דורכגיין די music קאריערע, עפעס אמאל אויפן פארנט פון מענטשן, אדער עפעס וואס איז נישט גוט ארויסגעקומען, עפעס א בושה וואס דו האסט זיך קיינמאל נישט דערציילט און דו ביסט יעצט גרייט צו דערציילן? Actually כ'האב געהאט א כ'האב געהאט עפעס נישט לאנג צוריק, יענע וואך, כ'מעג דערציילן? אוודאי. יענע וואך האב איך געהאט א מורא'דיגע זאך, כ'בין געווען ביי א פארטי צוזאמען מיט ר' ליפא, און מיר האבן געזינגען, מ'האט געהאט א very good time, און ס'איז געווען דארטן א ice cream cake, און די ice cream cake האט זיך אנגעשמירט אינגאנצן אויף מיין suit, און מיט די light went on און יעדער האט געזעהן אז ס'איז דא ice cream אויף די suit, ר' ליפא האט געזעהן אז ס'איז א נישט קיין גוטע מאמענט פאר מיר, איז ער געגאנגען דער צדיק האט גענומען מיט זיינע הענט א שטיק פון די ice cream cake האט עס אנגעשמירט אויף זיין suit אז איך זאל נישט פארשעמט ווערן. דאס איז דאס איז א מאמענט וואס איז געווען כדאי צו ווערן פארשעמט פאר דעם. שוין, איך האב אים נישט באצאלט פאר דעם, אבער נאך מיין טויט קען מען דאס געדענקן. אבער יא, איך פרוביר, איך ווייס וואס מיינט בושות, איך האב נישט ליב צו זען ווי אנדערע מענטשן ווערן פארשעמט, איך האב געמאכט דערפון א א בדיחות'ע. יא, א וויץ. So, ס'איז פורים, גדעון גיבט א ברכה פאר יעדן איינעם צו האבן א פרייליכע פורים, א געליסטיגן פורים, און אז עטס ווילט זיין לעבעדיג און מאכן א שיינע בא'טעמ'טע דיסק אדער א ניגון, דא איז די פלאץ, און איך האף נאך דא צוריק צו קומען און מאכן אסאך שיינע זאכן. שכוח גדעון. שכוח ליפא, כ'וועל נאר זאגן איין זאך אז איך וויל ווינטשן יעדן איינעם, גאנץ כלל ישראל, זאלן האבן א גאנץ יאר די שמחה וואס מען האט פורים. אה! און מען זאל עס מעגן ארויסווייזן, מען זאל נישט דארפן זיין אזוי. יא, מען דארף תמיד עבדו את ה' בשמחה, מען דארף אלץ מאכן בשמחה, א גאנצע צייט נאר זיין בשמחה. נישט לאזן איין מינוט אומעדיג, כדי מען זאל קענען זיין עובד השם און ממשיך זיין טון אלע גוטע זאכן ביז מען זיין פרייליך, א מענטש וואס איז אומעדיג קען גארנישט טון.